ë tik ën apath. Tik ë de cin wei wei. Tik ë de cin kënë meth bï. Tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ë de liep kënë raan bï. Tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Piny nɔm ëbën ë tik, piny nɔm ëbën ë tik ën apath, tik ë de cin wei wei, tik ë de cin kënë meth bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai, tik ë de liep kënë raan bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Të cï yïn ke tuany, ye tik ën piny bei. Të cï yïn ke tuany, ye tik ën piny bei. Moor an abï liaŋ rɔt ba them, a tik ë wei doi. Moor an abï liaŋ rɔt ba them, a tik ë wei doi. Pïu tik acïn mic kɔm, cɔk ën awïc wɛ̈ɛ̈r ka cï kɔm bï. Pïu tik acïn mic kɔm, cɔk ën awïc wɛ̈ɛ̈r ka deŋ mïth path. Piny nɔm ëbën ë tik, piny nɔm ëbën ë tik ën apath. Tik ë de cin wei wei, tik ë de cin kënë meth bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ë de liep kënë raan bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Të cï yïn ke tuany, ye tik ën piny bei. Të cï yïn ke tuany, ye tik ën piny bei. Moor an abï liaŋ rɔt ba them, a tik ë wei doi. Moor an abï liaŋ rɔt ba them, a tik ë wei doi. Pïu tik acïn mic kɔm, cɔk ën awïc wɛ̈ɛ̈r ka cï kɔm bï. Pïu tik acïn mic kɔm, cɔk ën awïc wɛ̈ɛ̈r ka deŋ mïth path. Piny nɔm ëbën ë tik, piny nɔm ëbën ë tik ën apath. Tik ë de cin wei wei, tik ë de cin kënë meth bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ë de liep kënë raan bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Riɛl piɔ̈u tik anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, riɛl piɔ̈u diɔ̈ɔ̈r anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, pɛ̈i kadë ben en ɣaac, rin kadë en mɛnhde muk, ka tɛ̈n ba kɔ̈l piŋ nyin. Pɛ̈i kadë ben en ɣaac, rin kadë en mɛnhde muk, ka tɛ̈n ba kɔ̈l piŋ nyin. Piny nɔm ëbën ë tik, piny nɔm ëbën ë tik ën apath, tik ë de cin wei wei. Tik ë de cin kënë meth bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ë de liep kënë raan bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Lɔc tuɔ̈c, can ɛn bï wak. Riɛl piɔ̈u tik anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, riɛl piɔ̈u diɔ̈ɔ̈r anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, pɛ̈i kadë ben en ɣaac, rin kadë en mɛnhde muk, ka tɛ̈n ba kɔ̈l piŋ nyin. Pɛ̈i kadë ben en ɣaac, rin kadë en mɛnhde muk, ka tɛ̈n ba kɔ̈l piŋ nyin. Piny nɔm ëbën ë tik, piny nɔm ëbën ë tik. Tik ë de cin wei wei, tik ë de cin kënë meth bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ë de liep kënë raan bï, tik ë de liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Toto? Toto? ca muɔ̈ɔ̈th ëbën wek Muɔnyjäŋda, wek aca luɔ̈i miss kaam tëthiin cï yɛn 2 week wala 3 week aca nak wei, wek aca luɔ̈i miss. Këdäŋ cï nyin thiɔ̈k rot, aca ŋic why. Ŋö loi rot? Cï nyin thiɔ̈k rot, aca ŋic why. Tɛm bas. Ke yen wek aca luɔ̈i miss wek Muɔnyjäŋda, yen bï yɛn bï we bɛn an muɔ̈ɔ̈th, ku lɛ̈k wek alä Nhialic ke wek, Nhialic abï wek aa dɔɔc tëdu rëër wek thïn, wek Muɔnyjäŋda bën, bën, bën. Ku aba lueel atuany cï bɛ̈n bei kënë, acï wek kɔŋ dɔm, wek Muɔnyjäŋ, wek South Sudanese bën, acï wek kɔŋ dɔm. Abï aa tëëk tëthiin koor të cï libir, ku acï wek kɔŋ dɔm, wala ye manh Jiëëŋ, wala ye manh Junub Sudan, cï raan kɔŋ dɔm. Because wok diäär, aa wok aa ŋic tuany bï manhdu dɔm, ee yïn ŋic tuany bï muɔnydu dɔm, ee yïn ka caath, ee yïn duktor, yïn duktorden. Raan aba guɔ tïŋ të bï en thïn lä, aba guɔ caath wïc ë du näk en, ke yïn bï lɔ thïn ba ku tuc ba looi ë lemun, or arugo, ka wën tuc tuc, acan bï kë wën rak guɔ̈p bïk tiɛɛt we. So wok diäär aa wok aa ŋic tuɛny tuɛny, rɛ̈l ke miëthkua, ku rɔ̈ɔ̈lkua, ku märkua. Aa wok aa ŋic keek yen bï ɛn wakä, wek Muɔnyjäŋda, ka ya lueel a wok diäär tɔ̈ aɣeer wok kuc ɣɔc cï bɛ̈n Western world të lir thuɔt, ayeku ŋic miëthkua acïn kë yök keek, abï Nhialic aa dɔɔc wocin, ciɛn kua yiic, miëth abï aa bɛ̈n, ku aba ya caath health ciɛth këdä, muɔnydu ba ya tïŋ yïn bap thok health, wïc cï yɛnda ye nyin ë guɔ̈p yen cï ya tayɔr ë ŋö, ku lor ka tuc, du ka yï ka lir. Adïŋ du ka yï ka lir. Na ye macorona wala yen virus 19 wala ma ŋadï de macorona 19 wala chronic. Ka yen acï lueel wën, acï lueel ya piŋ la ka ŋa thiök thok Junub Sudan, ku ya I hope acan ku bï nhom pek pan cɔl Juba. Acï kɔŋ lɔ ɣeer. Acan a ler aɣeer ka naŋ wal ken rɔt thïn. Anaŋ wal cɔl Arëŋ, ku anaŋ wal cɔl Mabiör, ku anaŋ wal cɔl Tiit. Abï rɔm ke kek nhial, ku anaŋ wal cɔl Piök Cök, ku anaŋ tim thiin ɣɔn ë nyi ɣɔn ë cɔl Ŋuit, këdhie kec kec apɛi, ye ɣac mɛɛc ku ye wuɔl, bï wuɔl bï jal liɛth thuɔt. Ku anaŋ, yani, tim tɔ̈u Junub Sudan aa kek aa ye bɛ wel kɔ̈ɔ̈th tɛ̈n, aa kek aa ye wel kɔ̈ɔ̈th bï aa kek wal baai tɛ̈n. Tim kuan Junub. Ayï këdun cɔl abuk këdhie kec kec de ye ŋeep ku të pïu wiic bï wac ku nyic kec kec kec. Kaka bën bën bën. Macorona cï kɔŋ la Junub Sudan. Believe me. Anu bï lɔ kaka abï rɔm kek. Abï rɔm kek kaka bën bën. So, ku macorona cï wïc tɔ tuc. Africa kan atuc. Ku yen cï këriëëc bën luɔi shut down, Western world tɛ̈n acan tëdäŋ alir. A tuɔ̈c en tit ku mën cär 5, bï këriëëc bën bï jal a war war, bï thou bën, bï nɔ̈k bën. So, wo kɔc a tɛ̈n, aya lueel a Nhialic kën, cïn kë war rin. Cïn kë kɔŋ we yök, na man bï jäl. Bï lɔ ɣeer anaŋ kɔcken wïc. Dɛ̈t kek rok yïn. Ë thoŋ Muɔnyjäŋ lueel a, wiɛl aa rot acï rot kɔc. Ka raan acï këde thɔ̈ɔ̈t, ku wil lɔ rot. Wiɛl aa rot acï rot kɔc. Ka raan acï këde thɔ̈ɔ̈t, na cï thɔ̈ɔ̈t, ka wil lɔ rot. Ka na le rot wil rot, ka dhuk keek. Ka ya lueel a Nhialic. Dɛ̈ldan col kën, cï kär la pɛi aye thany. Ka yeku lueel aye tëëk këlä, ba gut tɛ̈n bï en thïn, dukï kɔŋ lɔ. Nhialic ke wook, Nhialic ke wook. Ku wook diäär, yeku nyïn, yeku nin yiëny tök bï raan miëth ke aa caath ɣööt yiic, të bï manhdu nin thïn. Nin Nithila cie dɔm, nin Wɔɔl cie dɔm, nin Atuny cie mat, ba ya ruu ke ye tïŋ, ba kek aa cɔk, ba kek aa tïŋ, ba ŋɛk thap nhom, ba look adä na yök tuc ke muɔc wäl atuɔc. Atïŋ, muɔc ku tuc, cɔl adek pï tuc, du cɔl adek pï lir. So, kaka abï këriëëc bï nɔ bï tiɛɛt wei, fathara thiin cï wo thiɔ̈ɔ̈k ɣööt yiic kën. Fathara thiin cï wo thiɔ̈ɔ̈k ɣööt yiic kënë, en bï wo ke kuan ŋa, bï wo ke tiit. Na le bɛ̈n ke ye kë cam, ka wan kec adït, ayeku waal, ku yup ku thok cï tuc tuc. Adï, ku acï muɔl aken ŋa, mïth de lel ka mïth, de lel ka mïth aɣeer ŋa, bizat, alhamdulillah, ya kuɔc kek, an cï kaŋ lɔ thïn ka tök. Mïth ë ɣɔɔc emergency aka, no. Ɛŋ thal ka cien beledi, ake ka thal. Kombo ke a pïc. Lɛth apath alɛ ba pic cït këden de lel aka kuɔɔr kën ku cam këdië. So käŋ aɣeer ake jirima. Kädhie cam ka cï la nhiam nhiam ka ake kɔc ɣääc gup ë ake bɛ̈n ke macakilat. So kënë ë kë lɛ̈k wek, bizat wek nyïr thika, wek nyïr thika, kuan thik puɔc bɛ̈ɛ̈i keer kä, yaka piöc thar kombo. Bak thaal ku mal ka miëth aɣeer dak. Na la ka lɛ, "Honey, can we go out?" No. "Honey, can we go out?" Këde tɛm akɔ̈u. Ku loku buk nyuc buk thal. Ba wo bɛn piɔ̈ɔ̈c. Kombo ba piic ke la na miäk ka lɔ piic baai pandu. Can yïn bin miëth ku acam en. Kom ye healthy. Cïn kë rɛth kombo. Lakin ke raan ja rëër na la ka lel, "Honey, go outside," kën tɛm ka cök. Ka ka kek acï jirima bɛ acie ke ye thal apath. Yï chicken, yï ŋa, yï ka kun luel kɔc a lɔ food Chinese, food Chinese ata na run. Ana run ake bɛ lɔ food Chinese. Food Chinese ba lɔ ke këdäŋ le an fan looi thïn, ece këdäŋ en miëth. Ku lɛɛr an ce la mïth ka kun luel ka kek ai rïŋ ŋa, anaŋ këdhie ke makorona bär kɔ̈k kënë këdiën a cam, can nyiɛc a bïk path yen, e këdäŋ a bïk adi. Akin ka ken la nyuar nyuar ka yï ŋa. Ka cien a cam ayï vegetable ke kaŋo. Broccoli, ka ken barkɔth ka ke kaŋo ka. A kek a cam. Lakin ka ka ca wïc. A cam bä rɔt tiit. Bï rɔt tiit miëth. Ku na le ke ye dɔm tën, ku dɔm tën, ku kuöt thok, ku le gɔrɔk, ku le nhom wel, ka thit. Ka wek nyïr cien thika, ŋkin wo, wek a cï röt yök, wek a wo wɛ̈ɛ̈t tamam, ba wo lat abuk yic abit. Ka mithiin wek nyïr cien thika. A luel anyuɔ̈c ka baai can bäk madec yen a piic. Bäk madec yen ba kek a piic wala kombo ba kek a piic të rɔɔlkun. Muc ba a bɛ̈n ba wo wɛ̈ɛ̈t wala ba wo lat wala ba wo lok adä ba wo a bo bat. Ati, ŋin kan acït kë bɛ̈n döŋ nën wok. Ŋkin a wok, wek acï wek dhiëth. Na cuk cien puɔ̈th ka wek a jal nyuc ba wo wɛ̈ɛ̈t tamam. Ɛn daai wek nyïrkä. Wek nyïr cien thika. Ɛn daai wek apɛidït. Ka mithiin wek a bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t mithiin. Makorona acï bɛ̈n, ka makorona acï wïc miëth aɣeer. Makorona wïc miëth ɣöt. Ba sabanik dhiëc tɛ̈n, jɔl a guɔ̈m thiin, jɔl a däkuɔ, jɔl a kombo, awan kec. Thoŋ Muɔnyjäŋ awan kec. Ba piic. Tën monydun thiin wën a baai, lueli, jɔl a miëthku. Acan ku bï a healthy, pathara thiin ŋën. Ala kën nhom lɔ ɣeer ka wek abï dhuk këdäŋ yic, wek abï dhuk, "Honey, can we go out?" Lakin të cïn këdu piɔ̈ɔ̈c ka honey kën acï ben lɔ out raan, wek a nyuc ba këdun thal baai cam. Ayen en kë töŋ en lɛ wek Muɔnyjäŋda. Ayen aya tïŋ ɛn daai nyin nïn kä. Ku loi rot siasa dït Junub kë pɛth en. Ya le yɛn ɛn cï puɔ̈u miɛt anu bɛ̈ny Kiir Mayardit lɔ̈ŋ. Rin Kiir dït aa lɔ̈ŋ social media yic. Rin Makuën Luɛth acï lɔ̈ŋ social media yic. Rin Kuɔl Manyaŋ acï lɔ̈ŋ social media yic. Walai makorona kë pɛth cï looi. Jal ka jam yic kën makorona, ee kë cï rin kɔc kuan Junub acï waar kë thiin nyɔɔth. Kiir dït ë lɔ̈ŋ walai. Acï lɔ̈ŋ, riɛn ka kë bɛ̈n lueel. Pïth acï thany yic wen bɛ̈n makorona kia. Makorona cu thiɔ̈k nhïïm ɣöt. Wok aa raan ɣɔ̈t kuac yic tën. Nhom yic jal dɔm. Man asipuar kuan de yeku ciëc ayï liu. Ani, ayï këdan dhie. Na cï raan cï lueel a raan acï thou bï kɔc cak lɔ, kɔc cak amat thïn bï rou, ka lueel ake raan thiäär bas en wïc. Ka cï wïc kɔc juaac. Yan këdäŋ en thɔ̈t ka ku jal kë riɔ̈ɔ̈c. Cï këden thɔ̈t ku ke jɔ riɔ̈ɔ̈c, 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 këdäŋ ɣɔn a piny. Mony ɣɔn jam lë, ya bɛ̈ɛ̈r ŋiɛc bï röt bɛn jɔt piny. Ke yen mïthiin, ake bɛn ŋiɛc bï röt bɛn jɔt piny, ya käŋ ka luɔi shut down, nyuc kɔc bɛ̈ɛ̈i yic. Ku akek aa thɔ̈t en. Akek aa thɔ̈t këden. Africa kan ë pan laan ë kɔ̈th thɔn. Këriëëc bï në ye dool bï luɔi fake ku tooc Africa. Ka yen ba thath thïn aya tïŋ ka cï bɛn dool kek yï virus den la ka tooc Africa. Africa kë den dhɛɛr cïk bul. Acïk lac thɛɛr, ku acïk pɛt, ku acïk lok kadä. Ka Nhialic alui. Acïk aguɔ dɔm acï bï lɔ. Kuat kë jäl China dak ë luɔi receive wek Junubin. Ku pɛth en kë cï thaira Junub cï luɔi shut down. Can bï cïn käŋ lɔ. Yen kë pɛth en. Ee min kë cie dol. Na cɔk aa raan wät ka thɔt, ka thal, na ye thal kiir jarakan na wala yen ŋuɔ̈t ku lueel ka tooc Junub. Ku lɔ ku cam ku path anu miëth cam ka kuc, acie yï nɔ̈k. Akit miëth cam ŋic. Ee yï nɔ̈k. Mïth ë cak ya thɛɛr min yï cikin, ku lueel ake rɛc, rɛc dït dɛ̈t cï bɛ̈n wäth, wäth ɛn wuɔl, rɛc ŋö kua wok anaŋ wäär wok. Rɛc dït dɛ̈t ye ja thaal ke cïn yuɔɔm, ku jɔl tääu ɣël baai, ku lueel ake, ke rɛcdan ɣɔn cɔl rial. Rɛcdan ɣɔn cɔl ke cïm banat. Tën thoŋ Arab. Rɛc thiin ɣɔn la thok dou kënë yen ye jal thuɔɔr ɣël ba gɔ̈k. Ka ba raan, Week dhuɔ̈kku käkuan kec yiic, dak kek bɛn ɣɔc dhatu. Dak kek bɛn luɔi receive. Anu cu ba luɔi pany awar Africa ba yen pan kuɔth ka tɔ̈ ɣɔn, kɔ yen naŋ yic wal, wal ka ba ke muk wok. Ka ba ke muk wok, kɔ wok, Nhialic da, thiak kɔ wok. Nhialic dït Deŋ Abuk, kë dït Ariath Makuei, kën Ajiŋ, kën ŋa, kën Goŋ Awar, kën dït Jiëŋ ëbën, akääc kɔ wok. Naŋ cï kääc kɔ wok. Wën ka ye wo gup ka yï miök ka. Yï ŋa, ë kuat këriëëc bën ye muɔc yic, vitamin, la kën kë cɔl vitamin, ka cie vitamin awal. Awal bï kɔc buɔl. Panda yï bɛ̈n bei. Ku kärɛth thïn ŋa, a kek a ye bɛ̈n wel kɔ̈th, a kek a wal kec ye ku dek, kek a yï penicillin ye kɔc toom, kek a yï ŋa, ka a yï ŋa. Lakin a good thing, virus acï kɔŋ la Junub Sudan. Na le lɔ ka bï rɔm ke wal wën cï ke kuen ŋö? Abï rɔm ke. Aye guan nɔ̈k ëtök. Even tɛ̈n asa tɛ̈n bï raan dɔm path wala ye lemun ku jɔl a thurun wala yen ŋudië ku tuɔɔc kɔ̈u ku dek ka cï thök. Ka jäl. Acie kë dït wën. Këdäŋ awïc kɔc de kɔc gup, kɔc de rɛ̈ɛ̈r nhiar thalithuat. Ku na ye wok kiu, ye tënou yen ke ku bɛn tëëk tëk tïc, yïn cï cath akɔ̈l yïn nɔm ɛn ba cök baat. Yïn cï cath akɔ̈l yïn nɔm ɛn bï rou nɔ̈k, bï wany. Ka cuk bar akäŋ. Akin kɔc rɔn wäär rɛ̈ɛ̈r path raan adhiëc alir yic cï liɛth thuɔt, ku raan amïth, ku raan ayïndä, ku raan akuc kat, ku raan ŋa. Adi. Kaka ke la kërëp ke kaka. Yïn ca muɔ̈th amuɔ̈th ri. Yïn ca muɔ̈th apɛi. My sister, ca muɔ̈th. Makeri yïn ca muɔ̈th. Wek bën wek aca muɔ̈th, muɔnyjäŋ da bën wek aca muɔ̈th. Ke yɛn an cï pum miɛt kë cï rin kir dït cï kek lɔ̈ŋ. Ku yɛn aca tïŋ ënɔŋ rap bïn dɛ̈t a tïŋ cï rɔt niɔɔn lɛ ke kir dït en kë cï accident looi, kir dït en ka kueth. Aye kɔc kɔ̈k lueel ke kir dït en kë cï thok muɔɔc mun en thiin lɛ ba rɛp yɛ bï dɛɛc nɔm cï rɔt kan looi bäny cï kaŋ akuath. Wala ye këdäŋ en cï raan ë deeny. Kir dït kït min en cï ya yen, bishop ɣɔn, naŋ bishop dɛ̈t ka rɛl America tɛ̈n, bishop ɣɔn cï kaŋ lu resign pandït cɔl Bak kan wala cɔl en ŋa? Tɛ̈ de rëër dïn thïn, dïn Yecu Almathia. Tɛ̈ de kuany thïn en London. Acï raan moc thalga karou, go lueel aka mac, go lɛ dak amac la palka. En Nhialic en bï lui fight ke yen, ke yen kir dït. Ai de yara bin ni Nhialic path. Ku ka le raan amac kan go le palka, je, kir dït ke rɔt ja looi Yesua. Pandït jɔ Junub Sudan, kir dït ke rɔt looi Yesua. Bï pith thany ku jal lueel ka jal looi bï ala ka wek acï piöc apɛi. Kir dït, e lɛ̈k wek la kir dït e kë cï kaŋ luny thai rɛic. Ke wun nyan ŋën ku lueel la dɔm, dɔm, dɔm acuk, dɔm acuk. Ba cuk kën puɔl baden, ke yïn cï thok ajur. Kir dït yï bɛn put bei thïn. Kitho, na yak lɛ̈k yak deeny, wala e raan ë mi cuk aŋ lɔ. Monydït kënë, abak lɔ̈k luɔi amëdu agöl da Junub Sudan. Yen kan abak a deeny, wala palka dak amac, ŋic kë looi. Ba kuɔc a deeny arabia. Ba arabia bï riääk bën ku kɛ̈ɛ̈c bei. Monydït sap. Ale wek la monydït kën biath ka cök. Ku jal akuma ɣɔn e lueel kɔc athär ke Democrat, Democrat, Democrat en cï raan jal athïn bï nyin dït tɔt jal wël kɔckë, kackë. Na kɔc ɣɔn ke ka kääc ke yen kɔc ɣɔn ke ka lui fight, cï ke wïc jal gam keek. Akuma ë jal looi, akuma family, na wok. Na wok buk a yï ŋa? Wok ɣɔn thär tɛ̈n nyin athori tɛ̈n, wala naŋ an ka bar tɛ̈ bɛ̈i. Wala Kirdït en kuany wok, wala Riek Machar en kuany wok, ma Riek Machar ka de mo nyande, e nyande. E man nya. E tiɛŋde. E yen. E wunde. Aben bɛ̈n ma nyande ke yen, ku ye Garaŋ, ku ye Mabiöör Garaŋ. Ke, Mabiöör Garaŋ ë ruɔk kɔ malaya. Ku luɔth den thiin ë cin. Na wok buk jal a lueel dä. Kiir Mayardit na kuma kën de cien a kën usra ulai. Ke yɛn nhiäk de bï a luɔi ayɛr bï a kuany thïn. E muɔny ni ëmë looi wazir difa. Ku cï yɛn, ɛn bï a nɛp. Ku cï wëndiɛ̈, ɛn bï a këdäŋ. Ɛn bï a rɛl, ɛn bï a ɛn officer. Okay? Të cï akuma gën, cï ɛn a kën usra. An wäär ë cï lueel Kiir Mayardit ë raan gabili, ka min thii raan gabili yïn jal bɛ̈n mën. Wala bï këda muk lany sap kala, bï këda bï la gɔc. Ye ŋa tani? Oh, Sunday, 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 drunk driver, e ŋa, raan kuath en. No, raan, Arabi, aya, dem deŋ. Arabin jiëc, Arabin jiëc, en deny Arabin kën, en raan kuath en, raan cï dek kan. Na ye Kirdït, Kirdït bï cak dek. Ka naŋ thuɔɔk, thuɔɔk, thuɔɔk. Mathuɔɔk, mathuɔɔk acie dek. Mathuɔɔk, mathuɔɔk en ë raan kuëth path adï, lakin raan en ë kuëth Arabin jiëc kën. En raan ke cï tap dor. Ku jɔl a mɔ̈u acï liääp, ku jɔl Arabia jɔl piɛth thïn. Ai. Ka min thiin raan kënë. Acɔk amën ë kɔc kanitha le ka naŋ kë cɔl spirit. Spirit. Kirdït naŋ guɔ̈p spirit Junub Sudan. Të ye wek lueel aka bäk a deny tap. Ke raan en bï cök kaŋ a lɔ. Ku döŋ path cï guɔ̈p arur wut aden. Mony dït kën after yön kun, wa ja wa lueel mɔny Nuɛɛr la wek jäŋ la ŋany ka we nyïn. A wek bïn wek advisor aye lɔ̈m ŋa, yak lek yen të bï wek duaŋ, bï wek. Të kuc wek röt looi ka wek aba dhël wuɔ kaŋ waric. Dhël, dhël. Të ŋic wek kueer thok. Ai thoŋ Malual ke dhël. Ka wek abï dhël kaŋ wok wic apath. Ba kaŋ luk, ba lɔk guɔ̈r ke yic, bï ja lok lɔ amääth path ke mazika de. Bï ja lok lɔ amääth. Ayen aa ka cïn a tïŋ nyin athör yic tɛ̈n. Akuma dun ɣɛn acä kuany, ku acïn ku luel, ku wok caap wok awïc dɔ̈ɔ̈r, acän ku buk pur. Acän bï raan naŋ këden looi, bï looi bï cï ben kat. Lakin na ye bänydun ŋë cï päl week. Kuany raan mo nyande, kuany raan man nya, kuany raan tɛŋde, kuany raan nyande, kuany raan lak tueŋ ke yen. Lakin pälkë ba ca bïk pur. Ai, pälkë ca bïk pur. Ku mïthiin diäär, aya tïŋ. Acï ke kuany bïk aa luui akuma ye wek diäär. Ben ka we cin puɔl, dak ka we cin ben dol dul dul rɔlkun. Rɔlkun kan acïn mën kë thiin ë ŋör. Luɔi ka business bï yic cuɔt cien bäk diäär amuɔc wek bïk business bïk ka looi. Muc ba guɔ nyuc bäny bäny yiic ku guɔ ka nyuc guɔ ka ɣöt nhïïm teem. Kërac kïn mur tɛ̈ɛ̈k kïn arac wok diäär. Ba ya mur tääu ka ŋuem ke go guɔ la piëth bei. Adï. Ke miëth en ca guɔ la looi. Bï ya thok en go puɔl thok ku, for example, America baai tën, America baai tën. Raan yakë tïŋ, ka wac yakë tïŋ thoi, ka la cath tïn, tïn en a jak kan ŋa. Lakin kë dïït, junk food dïït kën yakë tïŋ cath yï nyïc kën min gïr nya ye guɔ̈p. Mïth junk food. So wek kï wek aye kuany, ku wek kï wek ala wei ŋuɛɛt mïthiin, wek a thok ka guap wa päl piny, wek acï business cak looi, tën mothanin. Tën diäär, khazan diäär. Luɔi ka diäär. Ayi luɔi. Ayi luɔi, ca la lon nadhafa, hotel, ca la lon ŋuti shawari, ye can bï ya dɔm këden thiin bas, wek diäär. Wek diäär cï kuany yï mama nyande, ya na Angelina Teny, yï diäär kɔ̈k rɛth, yï tïŋ akëlɔn puɔc kuany nɛn ke këdäŋ. Wazir, wala ŋuti. Bai ka diäär wecök. Ku lak tueŋ ke luɔi, pälkë ka röl ka kɔc raan rël ke, a rël ke gut ke yic path makatib ke ka ya tïŋ ke go thɔ̈r röt ëkölɔn tɛ̈n. Lakin wok diäär wa cie kɔc tɔŋ, wa kɔc luɔi. Wa kɔc luɔi. Nyan akut yïn ca muɔ̈th. Ka wok diäär. Të cï we kuany. Ye diäär ke bɛ̈ɛ̈i ka dak röl ë bɛ̈ɛ̈i. Pälkë bï käken aa looi tëtui. Kïn wek diäär bɛ̈ɛ̈i ke diäär wecök. Diäär marumin. Diäär acath path, diäär këdɛ̈t. Cath path atɔ̈u. Luɔi ë keek ku amuk alam ken aa kɔ̈k cï piöc, raan ë piöc high school. High school kënë nɔŋ kë lëu bï looi. Dak käkun ë lueel aka kiny yïn yakë bɛ̈ɛ̈i ke ba kek bɛ̈n aa luɔi, ku kɔc wïc looi looi arɛ̈th. Cal ka kiny yïn adhuk panen wala ŋadï dït, cal kek adhuk panen ku luɔi ka ai, raan ë nyan kënë bɛ̈ɛ̈i ë cök, bï aa luui. Acï këdäŋ cï we maan lɔ yï kɔc, yï Angelina Teny acï kuany, yï mama Rebecca, yï ŋadï. Bɛ̈ɛ̈i ka kɔc wecök. Wu wok a wɔŋ cam nɛn, wok a lɔ ke degree bï taar këdäŋ. Adï, supervisor kën hotel, ë kë cuk kueen ŋën. Ɛn supervisor hotel, ba ya masul. Asa ba la Juba kën min ba ya supervisor hotel. Ke kulu nyan thiin, nyan thiin ku jɔl a nik acï matholon mac ë lɔm ŋën. Aya le jï bathaktek, bï jal lɔ hotel, ina ë path ka cï lɔ ɣöt. Ya piŋ hotel ka, yï nyïïr rac apɛi de tui kek dhäk thiin ŋën. Ku na ye yɛn ka luɛl anu mamnuɔ. Mamnuɔ. Bï nya kek dhɔ̈k bïk lɔ hotel yic. No. Asa nyal thiin ŋën riääk kɔp. Raan dɛ̈t yï nyal liääc ku acïn kë jɔl en amuk. Ku ë hotel. Ku eeŋö? A Ugandese ke cak tääu hotel thok bï ya kek luui. Nyan manh baai ɣɔ, tiŋ baai ɣɔ, nyan baai en këriëëc bën kërɛc ë puɔ̈u en ye cɔk piny. Yɛn an bï lɔ nhiääk kek certificate diën hotel, yɛn manager bï taat hotel. Acan ba ya nyuc bap thok, reception. Ye ŋa bï bɛ̈n, ba tïŋ. Ye dhɔ̈ŋ thïn nyɔɔt ka la no, no room. Yala. Bï ka ken ala looi aɣeer tui. Ku na lek aɣeer ka bolith bï rɔm kek cari. No way, en te security ye luɔi thïn can bï mïth bï ka luɔi encouragement. A ye luel ka Ugandese ke ye jal päl hotel, a thok bïk mɛth a kuɔt hotel ma ke karaba kën, ke pana ye rɛc ke. Ka riëny thii ke rɛc ke ke nyïïr. Ku jaka tuany ya liäp bïn tuany neen ya piŋ. Alhamdulillah, tuany ŋën acï ŋuɛ̈ɛ̈n wälde cï yök, lakin tuany ma corona en kë ril këden kan kënë. Ma corona ya cie tuanyda. Tuany la an cïk piny ka lɔ lɔŋ. Ku wäär ë lueel, juäc jäl bïn bï lam akɔ̈l nyin. Bï wok adöör akɔ̈l nyin, a wok akär, wok akär, bï tuany lam bï ɣet akɔ̈l nyin. Bï tuany wuu bï ɣet akɔ̈l nyin. Ke yen mïthiinë, tuany ŋën acï wok ë lɔk bï, arä lɔk bï rup, rup akëde acï lɔ Africa lɔ. Acï wok lɔ. Kɔc ke ke looi, yen cï ye wok thïn. Wok kɔc a Urupa tɛ̈n a wok diɛɛr apɛidït, ke miëthkua. Wek kɔc Junub tɛ̈tui dak adiɛɛr apɛi. Bas. A business, käŋ business ke bï wek a careful apɛidït. Can bï ke cï yeth tɛ̈në. Mïïth ku bathathin ku alɛth, aye duɔl thïn mën, ma corona aye duɔl thïn, can bï naŋ thirik abï wek bɛ̈n aluath cök thïn. Yen kan wek aa röt nɔ̈k röt. Wek aa näk röt röt ku be luɛl ma corona be lɔ. Ka ma corona ye ŋa kënë? You have to be pay attention. Lakin ma corona cï kɔŋ lɔ Junub Sudan. Na ler ka bï nhom pek Juba, cï kɔŋ lɔ ɣer. Cï kɔŋ lɔ ɣer bën. Cany ruɔ̈c yïn ca muɔ̈th. Walai nhom dɔm baai, walai. Yan kɔc acï gäl wët. Luɔi ku baai ku bas. Luɔi zaat bï guat, yala ka bï dhuk piny ya. Yen kë rɛ̈th thïn. Kɔ̈k aa thiök thok mën, kɔ̈k aa bï lui shut down. Walmart kë kaŋ thiök mën bï yɛn niŋ a ruɔ̈n 12 tɛm nɛn, ayï thiök acï ya thiök early. So, ayï döŋ da bï ka thiök ëbën. Bï kɔɔr Nhialic ya le dak ka thiök, na yen bï jat thiök, na wok buk jal ada. Döŋ buk ka thïn. We hope bï cï thiök. Ayeku nhiaar cär 5 bï lac bɛ̈n. Ba kɔɔr ruɛl bï nyop, bï nyop, bï nyop, buk cath, buk a free. Wek aca muɔ̈th bën thanda. Ayen wek kɔc Junub. Kulu raan anaŋ certificate, kɔc aka tïŋ ka bën bën anaŋ certificate. Na ye wɛ̈t cï ɛn guɛl English apɛi, apɛi, apɛi. Acïn kë luɔi English. Galam diɛt ë cin tɛ̈. English ë cɔl anu kën wo, ë kït dït en kë buk ala guel kan kën. Buk ala anu, you didn't clean this place. Anu, you need to clean that room. Can guest abɔ̈ thïn. Ku yɛn ë kääc bap thok tɛ̈n, yï ŋa ke wubɛ̈n? Ya. Ke yen wok aa lui, wok diäär, wok aa lui, wa wïc luɔi. Kuny riɛk yïn ca muɔ̈th, cɛc ruɔ̈c Majök. Ka media. Cak puɔl bën. Ke wok diäär, wok aa rɛ̈ny yïn thïn apɛi. Ɛn daai wek. kën pïïr bei. Mor an abï liaŋ rɔt ka thïn, atïŋ ë wei doi. Mor an abï liaŋ rɔt ka thïn, atïŋ ë wei doi. Pïu tik acïn ŋic kɔm, cɔk en ë wïc wɛ̈ɛ̈ric ka cï kɔm bï. Pïu tik acïn ŋic kɔm, cɔk en ë wïc wɛ̈ɛ̈ric ka deŋ ŋic path. Piny nɔm ëbën ë tik thek, piny nɔm ëbën ë tik en apath. Tik ëdë cïn wei wei, tik ëdë cïn kënë meth bï, tik ëdë liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ëdë liep kënë raan bï, tik ëdë liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Të cïn ke tuany, të tik en pïïr bei. Të cïn ke tuany, të tik en pïïr bei. Mor an abï liaŋ rɔt ka thïn, atïŋ ë wei doi. Mor an abï liaŋ rɔt ka thïn, atïŋ ë wei doi. Pïu tik acïn ŋic kɔm, cɔk en ë wïc wɛ̈ɛ̈ric ka cï kɔm bï. Pïu tik acïn ŋic kɔm, cɔk en ë wïc wɛ̈ɛ̈ric ka deŋ ŋic path. Piny nɔm ëbën ë tik thek, piny nɔm ëbën ë tik en apath. Tik ëdë cïn wei wei. Panɛn kën, I don't know, panɛn kuɔc wä ba luɔi keek. Panɛn, a kek kɔc dhie kït waak, wä ba luɔi keek. Anu yïn tik, tik bï karaba looi baai, ka baai jɔ lui damage. Tik en a pen mɛnhde, ɔ miëthke, en a pen mɛnhde, en a, yani, e ya yök, e duktor adï, la en kë bï aye guaŋ ŋic man kën ya köl cɛn pääc acie normal. E meth cath kala. Man kën naŋ guɔp juai. Puɔ̈u tɛ alɔŋ thïn. Ku acie kë cï kueen, nhom ku puɔ̈u, ku nyin ba manhdu ba cath, you know. Nyan tik, yen a pen mɛnhde. Yen ŋic kë näk mɛnhde, ŋudië, ë juan nu en cie dɔm. Bï guɔ la thïn, bï madut ë pïïc, man ŋën yï kuɔc pääc wën nhiak, acït kë naŋ guɔp juai. Bï meth ruany nhom, bï thap nhom, bï lɔ bï dït, yani, wok diäär. Aya lueel aka wɔ, piny nhom bën bën ee kën tik aslan. Ku na cï Junub Sudan cï bɛ̈n bï naŋ tik, bï naŋ 25% ye tik looi, ka 25% juakkë bï ya 100% wek nyïrkä. Bäk juak. Bäk juak, bäk nyïr akun, bäk ke bɛ̈ɛ̈i wɔ cök, nyïr cï piöc. Asa nyïr kɔ̈k mën aa naŋ galam ka cin, ku looi nhom aliu. Ba naŋ gïrïc, ba naŋ wëu bɛŋic. Ka yïn yïŋ mɛnhku wëu, acan bï raba, bï kek a luɔ̈ɔ̈i, ku dhuk wëu ka yïn. Acan bï naŋ këden lel, bï daŋ bï business bï luɔ̈i repair, bï luui. Or ba cuɔk nhom maktab, maktab thiin, bï luui thïn, ku dɔm këden thiin. Abï cath ë kɔn ala ka piɛ̈rde yï nyin acök. Cïn an a tuɔ̈c ruɛt peth, wïc aluɔ̈i yïn. Wïc cïn an a tuɔ̈c ruɛt peth. Stress cï dɔm. Ayen, ku stress yen la nhial ka ba tuɔ̈c yïn kërë la pɛi. Ca bɛ̈n path ku tuɔ̈c ku thuany path ka ka deet yic, ŋudië kë luɛɛl. Em raan cï nhom musumar tën. Yen musumar dië mën ë lui calm down, bɛ̈n tën, ku na luɛɛl ka muɔc nhial. Musumar dië ka thit bï riɛl pɛi dït. Ke yïn raan ya tuɔ̈c peth ruɛt ril. Nhom dït cï tuc tuc yërë. A wok acï luɔi lockdown baai tën. A wok mafrut buk nhom cï tuc tuc buk a tuɔɔc thïn tawali because acïn no way out. Manasib de yïn puɔ̈u miɛt thïn, ku manasib bada acï ke teem. Ke yïn raan ya tuɔ̈c nhom malual kën. Ŋa kën nhom tuc tuc tën? Wo wa tuc nhïm bën. Dhatu. Ba lueel ka tuɔ̈c an dep bï cïn mac. Ila bï a yor piu. Ku tuɔ̈c ya. Ku ca wuɔ̈c. Ba ya kuɔ̈c tuɔ̈c ruɛt peth wala yen ŋudië yen. Yen nhom malual dië mu. Raan de cï baŋ nyin a malual apɛi. Yen nyin kën ku la wel baden bï ya malual wek abï gäi tɛ̈n la. Du ben tɔc. Duk ben tɔc, walai, duk ben jak ba tɔc, na ca thuany wrong. Ke duk ben dhuɔ̈k yic. Tïŋ nɛn min thiin ë lui calm down, then ku buɔc ke yɛn min, huh? Ruok, ruok tënë yï diëŋ pat tënë. Të bï ɛn en, të bï ɛn en aŋak thïn, ku na yïn cï rɔt guɔ yök tɛ̈n, ka ba guɔ dhuɔl ye thɛn mïthiin, buk guɔ thok ɣo jur. An nhom cam ba kën la tɛk yic tënou, ba la tɛk yic dä. Kë cï ruɔk looi tɛ̈n ŋën, ba la tɛk yic tënou. Ku na cï rɔt guɔ yök tɛ̈n, ba yɛn guɔ tuɔ̈c ruɛt peth, ka ba guɔ dhiëm yïn tɛ̈n, acan ba ɣɔr. Acan ba wëi ba diëc nhial. Wa thabani. Ai, it's okay. Tɛk dɛ̈t aca thuany, ca thuany wrong, wala në këdun ca ye gas röth, I don't care. Ɛn comedian. So, yɛn dhadu ɛn ë thiëc lɔ, ka wajat cït na lek thuk, ka këdäŋ cï ka nak mandil kɔ̈u. Ŋu loi ke mandil, yɛn min ɛn la ba daai, na kuany raan rou, ka le, you have to take one. Mandil kën ŋö? Ku ye bï rik ada rɛ̈t tän thɛɛr, wala en ŋö dië? Këden ɣɔn ë, anɔŋ këdɛ̈t ë pi, ë tim yor, arɛ̈th thïn. Lëp rik, na ë thuɔŋ en akuɔc en ŋö dië këde ë nön yor wala flower. Acuk tɛk amam yic tɛ̈n, easy one. Ka mïthiin na lɔɔr Walmart, ba ka kuany kaŋ wan, ka le, no, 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 you have to take one. Ee kën luɔn ŋö dhatu? Mandil de cï këde yï riɛl, kën mandil en cï kaŋ riɛl mën. Ee ŋö dië? I can understand. Ŋö loi ke mandil? Mandil asa cï ka cɔl gïrac adic bën, mën gïrac acï thiäŋ kok. Mandil. Kënë yic kënë. Gïrac acï thiäŋ mandil. Kën ŋö? Mïth kak atɔ̈, ee kën mandil ba dhɛ nhom cam la, lo ye mandil. Piɔ̈u, a pïu kek arɛc këden, de le pïu le ka tem, ken bï wok jal mam kan kën. Lakin pïu, a kek aya baai, min dhɛn mandil. Pïu en ya nadhafa bën, ba mamat lɔk, ku lak, lɔk cin, ku lɔk wherever, ku loi, ku kär. Kär alɛthku. That is good. Then mandil, mandil wun, wun, wun. Na ye ke ŋadi weec yï glass kënë, ka lɛth arath thïn, alɛth e käŋ weec. Atɔ̈ akuɔc, wo thar ke ke mandil kɔc ke, wo ye ke thɔ̈r ke mandil. Ka ya tïŋ athär mandil yic apɛi, akuɔc eŋö? Ee yɛn, we abä ke puɔl, wek Muɔnyjäŋda, a wek ɣɔ bɛ̈n dɔ̈l kë thiin nyɔɔt, ku waŋ cam cï nyiɛnde bɛ̈ɛ̈i, këden thiin nyɔɔt, can wek bä bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, waŋ cam ë dhuk, ë dhuk bɛɛk, can cïn dɛ dan dɛt, ee të kën bï në wɛt wok thïn, ee thuɔɔu, kek cï cak wok piny nɔm bën, into generation bɛ̈n ku jiël, ku ben kënë bɛ̈n, ku ben kënë bɛ̈n. So wok arɛ̈th dhil jiɛɛm. Ee këdäŋ acuk wïc mën, wok acie ready ke ma corona. Yeku wïc path bï ya yomdun cï Nhialic tak yïn nyin nya, kën ma corona acuk wïc. Ma corona kën ee ke bɔ̈ ke jɔŋ atɛm, acie jɔŋ dhiɔp, wa wïc jɔŋ dhiɔp ë ŋucku. Tän yïn ba dhiɔp adil. Ba ŋic yïn, yïn cï nyiɛc lui yic piny nɔm. Na ye ka tem wär ka acuk gɛm wät, wa jai keek. Ya, yeku nhiaar bï raan man de tïŋ, bï raan miëth ke tiëŋ nhial, miëth ke tiëŋ bɛ̈ɛ̈i yiic, ka ka bën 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 ake wïcku keek. Lakin yïn ma corona ka, awïc ke bï kɔc guɔ tɛm nhial ku eeŋö. Aya lɛ̈k Nhialic kënë cie time da kën wo akɔc wo kadɔn, buk bɛ wïc pïr. Na cï ka ka cï röt bɛ̈n tɛm, ye wo wan thoŋ në. Cɔl kek ala tueŋ ke kɔc ke cï lui yic wäthɛɛr, ka yï nyiɛc pïr, ku akuc riääk. Cɔl kek ala. Akïn päl wok buk lɔk wo mïth ke thiin nyɔɔt. Ku lɔk yï tïŋ miëthku. Ca tïŋ tɛ̈n Trump cï lueth cak aköl ala kɔc cï kamac abï ke loony, ja kuc ë yic ye lueth. Na ye yic, ka lueel amin arab. Raan dɛ̈t acï mac be zulum sakit. Raan dɛ̈t acï look kädë. Ku na cï Trump, të lueel ënën ka lony ke, ka lɛ̈k en Trump amin. Trump yïn cï a bɛ̈ny thiäär, lony keek kɔc aa nyin ŋɔ̈ŋ piny nɔm ëbën. La lony keek. Kɔc cï mac path gadhia thiŋ nyɔt path ë ŋan ë gadhia thiin en këdït ë miit bï a këdït. Gadhia thiin nyɔɔt path thëndë de wa pan Muɔnyjäŋ. Ke këdhie thɛt yïn na cï that. Bï that na yï that yï cam karama ku päl yïn ba la looi. Raan cï raan nɔ̈k en ye kumɔn. Lakin kë Biden, kë ca cueer ma woo, ke yen këdïït. Ai, acɔk a juan path en ca kual, thuk ke yen jirima kan kënë. En jarima kan kën baai tɛ̈n. So kënë ye ŋö kënë? Kënë cie abuse rot kën barau, cie abuse. Cie nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ, cie en pan arëm atï bï kɔc ala riit daŋ daŋ. Ka yen Trump, tɛ̈ lony en ke kɔc ajal gam. Trump ë bɛ̈ny buɔɔt. Tɛ̈ lony en thän cï nyin ŋɔ̈ŋ, ka cï jal gam en Trump. Ku na ye kedhie ke lueel, ku acie aa kedhie kaŋ luɔi thany thaban. Bɛ̈ny akï däŋ lueel ë thok, ku ke galam ake guöt thok piny, ka cie yic. Ka ya lueel a Nhialic la tääu, tääu ye puɔ̈u, na bak piny nhiäk ka thɛny yic, ala ku lueel a kuat kërɛc sijin yic ë free. Acan wok dhäär buk cak lɔ̈ŋ kë thiin nyɔɔt. Ku aca tabanin ke mïth kua wocin. Teenager, teenager acuɔt dɛ̈p nhïïm tɛ̈n. Nhom ë rëër cï dep, cï dep, cï dep, cï dep. Ka yen yïn mɛnhkäi wën ca tuɔc peth tɛ̈n. Ku ka këdë thaban rot ya. Na aköl ben yïn live video looi ka bɛn tuɔɔc ë cök ɣɔn bïn puɔ̈u miɛt. Ɣɔn cïn bï dep, dep de. Ee yen wa ba ka tɔŋ. Nhialic ke week, wek ka tɔŋ bën, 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 bën. Tik ënë cïn kënë meth piny, tik ënë liep kënë mɔc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik ënë liep kënë raan piny, tik ënë liep kënë mɔc cɔl aye bɛ̈ny baai. Riɛl piɔ̈u tik anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, riɛl piɔ̈u diɔ̈ɔ̈r anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, pɛ̈i kadë ben en ɣɔɔc, run kadë en mɛnhde muk, ke katɛ̈n ba köl tïŋ nyin, pɛ̈i kadë ben en ɣɔɔc, run kadë en mɛnhde muk, ke katɛ̈n ba köl tïŋ nyin. Piny nɔm ëbën ë tik keek, piny nɔm ëbën ë tik en apath, tik en acïn wei wei. Tik en acïn kënë meth piny, tik en liep kënë mɔc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik en liep kënë raan piny, tik en liep kënë mɔc cɔl aye bɛ̈ny baai. Riɛl piɔ̈u tik anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, riɛl piɔ̈u diɔ̈ɔ̈r anhiaar wɛ̈tkë, mɛnhde muk ke mɛnhde muk, pɛ̈i kadë ben en ɣɔɔc, run kadë en mɛnhde muk, ke katɛ̈n ba köl tïŋ nyin, pɛ̈i kadë ben en ɣɔɔc, run kadë en mɛnhde muk, ke katɛ̈n ba köl tïŋ nyin. Piny nɔm ëbën ë tik keek, piny nɔm ëbën ë tik en apath, tik en acïn wei wei. Tik en acïn kënë meth piny, tik en liep kënë mɔc cɔl aye bɛ̈ny baai. Tik en liep kënë raan piny, tik en liep kënë mɔc cɔl aye bɛ̈ny baai. Someone in person for live. Aya tɔŋ bën, bën, bën. Nhialic ke week, ku Nhialic ke week ëbën. Nhialic bï week aa dɔɔc të duur ë wek thïn. Wok abï gup apial. Cïn kë yök wok. Këdït cɔl Jiëëŋ ëbën cïn kë kɔŋ yök. Acï lueel dhiɛl la, kë yic ëbën abï ya teek Ke cït libir wala shinu? Muɔnyjäŋ abï ya tëëk tɔ̈ thïn koor. Ku lök kënë lök lɔ këlä. Rabana maakun, ku Nhialic ke wook, ku riɛl Bɛ̈nydït, ku riɛl dït Deŋ dït en muk wook en cak wook Junub Thudan. Aca nyäŋ wei, Deŋ dït acie kë ya kaŋ nyäŋ wei. Piny nhom, ke en piny Deŋ dït. Cïn kë kɔŋ wo yök, kë kɔŋ wo yök aliu. Ku abï gup apial, na cï yuɔmdu thök path ke yïn ë dhil lɔ, lakin na ye path, atɛm path, cïn kë kɔŋ wo yök. Nhialic ke wook, Nhialic ke wook. Abï käŋ aa looi, ku abï wook aa waan thook puk, ku döŋ ku ɣoi nyïn aguek-guek ka la path. Cïn kë yök wook. Nhialic ke wook, Nhialic ke wook. Alhamdulillah, wook aa pɔl gup.